Baik, bagi mendalami impak pemilihan umum legislatif Indonesia 2014 di Thailand ketika ini ialah Dr. Abu Bakar Ebihara, penganalisis sosiopolitik Universiti Utara Malaysia. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, kami baru difahamkan Doktor baru saja pulang dari Indonesia menjalankan kajian sentimen pengundi di sana dan berdasarkan kajian Doktor, bagaimana perbandingan pemilu tahun ini berbanding yang lalu? Dalam tahun ini saya nampak bahawa parti yang berkuasa sekarang, Parti Demokrat, mengalami kemerosotan yang sangat teruk, sangat besar. Jadi sekarang mereka hanya mungkin kehilangan lebih daripada separuh daripada kursi mereka di parlimen. Dan yang sementara ini nampak dari quick count itu, yang leading itu adalah Parti Demokrasi Indonesia Perjuangan, Parti Megawati, yang juga ada tokoh yang sangat populer, iaitu Joko Widodo. Saya rasa karena faktor daripada Jokowi ini, jadi Parti Demokrasi Indonesia Perjuangan ini menjadi leading, walaupun jumlah perolehan mereka juga tidak terlalu besar, hanya 20%, sekitar 20% daripada suara yang sekarang masuk. Baik, Doktor, kita tahu 30% daripada pengundi adalah golongan muda berusia antara 17 hingga 30 tahun. Jadi, bagaimana Doktor membaca kecenderungan mereka ini? Sekarang masih lagi pemilihan ahli parlimen, jadi bukan pemilihan presiden lagi. Saya nampak pemilih muda ini masihlah bingung, jadi belum tahu lagi akan memilih ahli parlimen yang mana, karena sistem di Indonesia itu bukan seperti sistem distrik di Malaysia, dia semi distrik, sehingga ahli-ahli calon-calon itu tidak dikenal oleh pemilih-pemilih muda ini. Jadi saya nampak ketika saya berada di Indonesia, saya tanya mereka kebingungan mau memilih siapa. Di rumah saya pun ada anak saya yang masih menjadi pemilih pertama. Dia tidak tahu, mungkin dia tidak memilih kerana dia tidak kenal siapa yang akan dipilih. Nah, saya rasa pemilih muda setengahnya mungkin dia tidak memilih, saya tidak pasti di dalam pemilihan legislatif ini. Tapi saya tanya, kalau pemilihan presiden mungkin mereka akan ikut kerana mereka tahu siapa calon-calon presiden itu yang sekarang sudah mulai populer, seperti Jokowi atau Prabowo. Doktor, kalau Doktor kita melihat pelbagai isu dimainkan dengan kecenderungan golongan muda ini secara keseluruhan, Doktor, apakah ramalan Doktor pada pemilu 2014 ini? Secara keseluruhan saya dapat Indonesia masih lagi multiparti, jadi tidak ada parti yang menang secara mutlak, secara dominan. Seperti Parti Demokrasi Indonesia Perjuangan, banyak orang yang mengharapkan mereka untuk menang mungkin 30% daripada suara. Tapi saya nampak di dalam quick count ini yang saya rasa tidak banyak berubah lagi, mereka hanya 20%. Berarti sama dengan perolehan Parti Demokrat tahun lalu. Sehingga mereka pun kena membuat koalisi untuk mengajukan calon presiden. Kemudian saya nampak juga Parti Gerindra, Parti Prabowo yang punya calon presiden yang cukup kuat, juga suaranya naik cukup signifikan daripada dulu yang hanya 5%, sekarang suaranya hampir kepada 12%. Jadi ada 2 kali lipat daripada perolehan mereka sebelum ini. Jadi figur tokoh parti itu membawa pengaruh yang besar kepada perolehan suara. Jadi di Parti PDI Perjuangan ada Joko Widodo, kemudian di Parti Gerindra itu ada Prabowo Subianto, dan ini tokoh figur yang dikenal ini cukup menaikkan perolehan suara mereka di parlimen. Ya. Baik, terima kasih Dr. Ebi kerana sudi berkongsi pandangan dengan kami di Israwani. Okey, terima kasih. Baik, itu tadi Dr. Abu Bakar Ebihara, penganalisis sosiopolitik Universiti Utara Malaysia.